Jotono horgam ani subscriber no hingga ani video naithone dong no ani katal blogo hingga tini jotono happy busok ang tini ke phajak dumusora hokotu sago nong nugui manghana ang tini mela go phajak tini nong ang je mansak video phungna bagai chaitong nai nok naitong di hani blog no pesuk jora naikhondi sini tripura dofani biri rokbo naithotokke rinai disakanoi phaile jak naidi sikla sikle rok bangmani asangniya aste ke nong no phunu gono nok loge rogoi naitongdi video no skip khaya goi ang tabok aste aste ke oi mela bakhak thangoi tongo naidi naithong marok ke oi sini tripura dofani birok bori nai re sakana ya ke nakol bai kai onek naithotong masa chang bayo ang tabok thangoi tongo soina ongkha are ke ase mela kori a ke khane soinai nok video ne ke skip takhai jadi are kokuksa channel o je katal hingkai oborok kya subscribe khaina taparok baidi like comment share khai baidi kya ang tabok mela kori phai sopai kya nong nugui mankhana ang tabok aste aste ke tinini blog o je mansak nong nang kono kono ani mobile ongkha rembo kom ja oboni bagai video no ba se clear se ang ta direct phai sopai kya mela kore no hingkai nok payas jora naitong di ang ta khapka naikhondi ai sikla sikle rok basa jago tharia asok jago tharia koksa jago tharia naikhondi mojangi style basa kang mon naikhondi asok jagba asok bokhorok bai bokhorok hinjangbo nong nugui mankhana sikla sikle kya bisi bangbayo ang ta dugana ta thain tongo loge roi naitong ni nok blog no naikhondi bura buri ka se kom sikla sikle kya bangbayo je mela phong naikhondi naithong marok ke ai yakto ramlai bere jale jak ang tak dugan kori thain phung nai naikhondi dugana tabo mani painabo tharia gaje basabuti gang ro hingkai basabuti ro no putala sara pai marago naikhondi ekai bilayo bilai kablayo no naikhondi sikla sikre rok basa jale jak ang tai nong no ang tabok kai step basa gang phai sopai kya season lagi rai naikhondi nathoto ke sini jeng dofan birok jaya kya koloni bai khilam te kya namani bai yate kya mara khati bai
Song sa patik pa kya?